ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, гъосул лъади ФатӀимат, дица гьаб дуниял тун хадуса, цоги хъизан ячун вукӀана гъос, ГӀалица. Гъолъие гьавурав вас вукӀана МухӀаммад абун. Гъосда гьединго абулаан МухӀаммад ибнул ХӀанафия. Гьанже гъов ккола ХӀасанги ХӀусейнилгиха вац, эмен цадахъав вац. Лъабазулго эмен ккола ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже цо къоялъ ХӀусейнидаги гьав МухӀаммадидаги гьоркьоб кколеб буго гьитӀинабго рагӀи данде ккунгутӀиха, хабар-мекъса кколеб буго кӀиязулго. Гьанже гъолдаса хадуб гъозул лъикӀаланго къоял ана кӀалъаларого цоцазда. Цо къоялъ гъов МухӀаммадица хъвалеб буго кагъат ХӀусейнихъе. Вацас хъвалеб буго кагъат вацасухъе. Цинги, я дир вац ХӀусейнила, гьаб кагъат хъваялъул магӀнаги букӀана, гъосда ракӀалде щвана гъодин кӀалъаларого заманалъ инсуца хвалда цебе гьабураб васият. Цинги дов дур кӀиявго вац ХӀасанги ХӀусейнги, дол ккола аварагасул ясалъул васал, дуца дозул хӀурмат гьабе, адаб гьабе. Гьагъаб васиятги ракӀалде щун хъвалев вуго ХӀусейнихъе кагъат: «Я дир вац ХӀусейн, мун дидаса гӀемер лъикӀав вугелъул. Щайгурелъул, дур эбел дир эбеласан лъикӀай йигелъул». ХӀусейнил эбелха аварагасул яс ФатӀимат, радияллагьу гӀангьа. Гьанже аварагасул хӀадис бугелъулила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «خيرهم من يبدأ بالسلام». КӀиго дагӀбадаразул, кӀиго бащаразул лъикӀав ккола цебе салам кьурав чи. Гьедин бугелъул, хӀадисалда аварагас абун: «Дие бокьун гьечӀо дун дудасан лъикӀав вукӀинзе. Дие бокьун буго мун дидасан лъикӀав вукӀинзе. ВачӀаха дихъе саламги кьун маслахӀат гьабизе». Гьанже гъоб кагъат щвараб мехалъ, цинги ХӀусейнида кӀвечӀо магӀу кквезеги, кӀвечӀо гъосда рокъов чӀезеги, гьагъадин маслахӀат гьабуна. Гьелъ, диналъул вацал, гьаб дуниялалъул рокъоб дагӀба-рагӀиги ккола, барщиги букӀуна, гьаб дуниял бугелъул гьаб. Лъазе ккола нилъеда, иман цӀикӀкӀаравги, Аллагьасда аскӀов лъикӀавги ккола, гьагъа мисалалда цебе саламги кьун, бихьинчи гӀадин кверги бачун, маслахӀаталъ вачӀарав.